Hola chicos, hoy estaré mostrándoles cómo subir la fogata al máximo antes del día 5. Bueno, lo primero que deben de considerar si quieren esto posible es no recoger la chatarra y enfocarse en el carbón. Al inicio de la partida talan un árbol y un carbón que esté por ahí y va para la fogata, luego van por todo el mapa rejuntando carbón y cosas así, y lo ideal es que el primer cofre que abran sea el saco. Bueno, ya su elección. Yo tuve la mala suerte de que no me salió, así que tuve que matar a un conejo, jajaja, pobrecito. Hay otra cosa, si pueden evítense los problemas con animales. Bueno, los dejo con el video.